ฟังตัวนี้ก่อนวางใจคนมันสิจนใจโต Mon bébé de 4 mois est décédé dans des circonstances que je n'ai. Je m'exprime aujourd'hui pour partager une vérité vécue, mon histoire, et celle de nombreux Laotiens oubliés. Depuis 1975, lorsque le régime communiste a pris le pouvoir au Laos, la vie de tout un peuple a basculé. Le pays s'est fermé, les libertés ont disparu, les terres, les biens, même les animaux domestiques sont devenus propriété collective. Rien ne pouvait être utilisé sans autorisation de l'État. Les anciens fonctionnaires du royaume du Laos ont été arrêtés, démis de leurs fonctions et envoyés dans des camps de rééducation. Beaucoup n'en sont jamais revenus. La population vivait dans la peur, le silence et le manque. Les frontières étaient fermées, les déplacements interdits. La nourriture et les médicaments manquaient cruellement. En 1977, mon fils aîné est tombé gravement malade à cause de la malnutrition. Malgré mes appels répétés, les soins ont été négligés. Il est mort sous mes yeux. Peu de temps après, ma fille est morte elle aussi, faute de nourriture. Puis, en 1978, mon bébé de 4 mois est décédé dans des circonstances que je n'ai jamais pu comprendre. Perdre 3 enfants. Aucun mot ne peut décrire cette douleur. J'étais brisé. J'ai même pensé mettre fin à mes jours avec ma famille. Mais nous avons été arrêtés à temps. Un jour, une permission de 3 semaines m'a été accordée. C'était notre seule chance. Dans l'obscurité de la nuit, nous avons fui. Nous avons traversé le Mékong en secret, risquant nos vies, pour atteindre la Thaïlande. Dans un camp de réfugiés, nous avons attendu pendant des années. Malgré tout, la vie a continué. Un fils est né en 1981, une fille en 1983. Enfin, en 1986, nous avons été accueillis au Canada. C'était le début d'une nouvelle vie. Mais le passé ne s'efface jamais. Aujourd'hui, je parle pour ceux qui ne peuvent plus parler, pour ceux qui sont morts en silence, pour que le monde n'oublie pas. Merci. Je m'exprime aujourd'hui pour partager une อ่ะต่อไปเบิ่งอีกตัวใหม่เนาะ en mille- เปรียบเด้อพี่น้องเด้อ ข้าพเจ้าขอยืนขึ้นในวันนี้เพื่อถ่ายทอดความจริงที่ได้ประสบมา เรื่องราวของข้าพเจ้าและของชาวลาวจำนวนมากที่ถูกลืมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 เมื่อระบอบคอมมิวนิสต์เข้ายึดอำนาจในลาว ชีวิตของประชาชนทั้งประเทศได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ประเทศถูกปิดกั้น เสรีภาพหายไป ที่ดิน ทรัพย์สิน แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงกลายเป็นทรัพย์สินส่วนรวม ไม่มีสิ่งใดสามารถใช้ได้โดยปราศจากการอนุญาตจากรัฐ อดีตข้าราชการของราชอาณาจักรลาวถูกจับกุมปลดออกจากตำแหน่งและถูกส่งไปยังค่ายปรับทัศนคติหลายคนไม่เคยได้กลับมาอีกเลยประชาชนต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัวความเงียบงันและความขาดแคลนพรมแดนถูกปิดการเดินทางถูกห้ามอาหารและยาขาดแคลนอย่างหนักในปีพ.ศ. 2520 ลูกชายคนโตของข้าพเจ้าล้มป่วยอย่างรุนแรงจากภาวะขาดสารอาหารแม้ข้าพเจ้าจะร้องขอความช่วยเหลือซ้ำแล้วซ้ำเล่าการรักษากับถูกละเลยเขาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาข้าพเจ้าไม่นานหลังจากนั้นลูกสาวของข้าพเจ้าก็เสียชีวิตเช่นกันเนื่องจากขาดอาหารจากนั้นในปีพ.ศ. 2521 ทารกวัย 4 เดือนของข้าพเจ้าก็จากไปในสถานการณ์ที่ข้าพเจ้ายังไม่อาจเข้าใจได้จนถึงวันนี้การสูญเสียลูกถึง 3 คนไม่มีคำใดจะบรรยายความเจ็บปวดนี้ได้ข้าพเจ้าหมดสิ้นแล้วข้าพเจ้าเคยคิดจะจบชีวิตของตนเองพร้อมครอบครัวแต่เราได้รับการช่วยเหลือไว้ได้ทันเวลาวันหนึ่งข้าพเจ้าได้รับอนุญาตให้ออกไปได้เป็นเวลา3 สัปดาห์นั่นคือโอกาสเดียวของเราในความมืดของค่ำคืนเราได้หลบหนีเราข้ามแม่น้ำโขงอย่างลับๆเสี่ยงชีวิตเพื่อไปให้ถึงประเทศไทยในค่ายผู้ลี้ภัยเรารอคอยอยู่นานหลายปีแม้จะผ่านความยากลำบากชีวิตก็ยังคงดำเนินต่อไป
ลูกชายคนหนึ่งเกิดในปีพ.ศ. 2524 และลูกสาวในปีพ.ศ. 2526 ในที่สุดในปีพ.ศ. 2529 เราได้รับการต้อนรับสู่ประเทศแคนาดา นั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ แต่ความทรงจำในอดีตไม่เคยเลือนหาย วันนี้ข้าพเจ้าพูดแทนผู้ที่ไม่อาจพูดได้อีกต่อไป เพื่อผู้ที่จากไปอย่างเงียบงัน เพื่อให้โลกนี้ไม่ลืม ขอบคุณ ข้าพเจ้าขอยืนขึ้นในวันนี้เพื่อถ่ายทอดความจริงที่ได้ประสบมา ตัวที่ต่อไปเนาะ Aujourd'hui, je prends la parole pour partager une vérité vécue, mon histoire et celle de nombreux l'ayant oubliée. Depuis 1975, date à laquelle un régime communiste a pris le pouvoir au Laos, la vie de tout un peuple a été bouleversée. Le pays s'est refermé sur lui-même. Les libertés ont disparu. La terre, les biens, même les animaux domestiques sont devenus des biens collectifs. Rien ne pouvait être utilisé sans l'autorisation de l'État. D'anciens responsables du royaume du Laos ont été arrêtés, démis de leurs fonctions et envoyés dans des camps de rééducation. Beaucoup ne sont jamais revenus. La population vivait dans la peur, le silence et la privation. Les frontières étaient fermées, les déplacements étaient interdits, la nourriture et les médicaments manquaient cruellement. En 1977, mon fils aîné est tombé gravement malade à cause de la malnutrition. Malgré mes appels répétés, les soins ont été négligés. Il est mort sous mes yeux. Peu de temps après, ma fille est également morte de manque de nourriture. Puis, en 1978, mon bébé de 4 mois est décédé dans des circonstances que je n'ai jamais pu comprendre. Perdre 3 enfants au Cameroun ne peut décrire une telle douleur. J'étais brisé. J'ai même envisagé de mettre fin à mes jours avec ma famille. Mais nous avons été arrêtés à temps. Un jour, on m'a accordé une permission de 3 semaines. C'était notre seule chance. Sous le couvert de la nuit, nous avons fui. Nous avons traversé la rivière Méong en cachette, au péril de notre vie pour atteindre la Thaïlande. Dans un camp de réfugiés, nous avons attendu des années. Malgré tout, la vie a continué. Un fils est né en 1981. Une fille est née en 1983, enfin. En 1986, nous avons été accueillis au Canada. C'était le début d'une nouvelle vie. Mais le passé ne s'efface jamais. Aujourd'hui, je parle pour ceux qui ne peuvent plus parler, pour ceux qui sont morts en silence, afin que le monde n'oublie jamais. Merci. Aujourd'hui, je prends la parole pour partager une vérité vécue. พ่อของข้าพเจ้าบุญธงมนตรีวงศ์ถูกจับกุมและคุมขังในค่ายกักกันทางภาคเหนือระหว่างปีพ.ศ. 2519 ถึง 2521 ในช่วงเวลานั้นมีผู้คนจำนวนมากต้องเสียชีวิตภายใต้สภาพที่โหดร้ายและไร้มนุษยธรรมครอบครัวของข้าพเจ้าเช่นเดียวกับอีกมากมายไม่เคยได้รับความยุติธรรมหรือแม้แต่การยอมรับต่อความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นในวันนี้ข้าพเจ้าขอเรียกร้องต่อประชาคมนานาชาติให้รับรู้และดำเนินการต่ออาชญากรรมเหล่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อของข้าพเจ้าและผู้บริสุทธิ์อีกนับไม่ถ้วนคือความโหดร้ายอย่างยิ่งและเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจนไม่มีใครควรถูกกระทำเช่นนี้ไม่ว่าสถานการณ์ใดก็ตามสำหรับประชาชนชาวลาวเรื่องนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งในอดีตแต่เป็นเรื่องของการสร้างสันติภาพและความยุติธรรมที่ยั่งยืนเพื่อให้มั่นใจว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกความยุติธรรมต้องไม่เลือกปฏิบัติและประวัติศาสตร์ต้องไม่ถูกปิดเงียบข้าพเจ้าขอเรียกร้องให้โลกได้รับรู้เป็นพยานเรียกร้องความรับผิดชอบและให้เกียรติแก่ความทรงจำของผู้ที่จากไปมรดกแห่งความรุนแรงความหวาดกลัวและการกดขี่ต้องถูกเผชิญหน้าด้วยความจริงการเยียวยาและการปรองดองจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการยอมรับความจริงและความยุติธรรมขอให้พวกเรายืนหยัดร่วมกันข้ามพรมแดนทั้งหลายเพื่อยืนยันว่ามนุษยชาติไม่อาจเพิกเฉยต่ออาชญากรรมเช่นนี้ได้ขอให้เรื่องราวของพ่อของข้าพเจ้าและของทุกผู้ที่ต้องทนทุกข์ได้รับการรับรู้จดจำและยอมรับอย่างสมศักดิ์ศรีและเมื่อนั้นเท่านั้นเราจึงจะสามารถสร้างอนาคตที่ปราศจากความโหดร้ายเช่นนี้ได้พ่อของข้าพเจ้าบุญธงมนตรีวงศ์ถูกจับกุมและคุมขังในค่ายกักกันทางภาค แป๊บเดียวพี่น้อง Voici une version anglaise soigneusement composée de votre déclaration, adaptée à un appel formel ou à une narration vidéo, en la gardant respectueuse, claire et puissante pendant environ 3 minutes de discours. Mon père, Buntong Mantriong,
a été emmené et emprisonné dans un camp de détention dans la région du Nord entre 1976 et 1978. Pendant cette période, d'innombrables vies ont été perdues dans des conditions brutales et inhumaines. Ma famille, comme tant d'autres, n'a jamais obtenu justice ni reconnaissance pour les souffrances endurées. Aujourd'hui, j'appelle la communauté internationale à reconnaître et à traiter ces crimes. Ce qui a été fait à mon père et à d'innombrables personnes innocentes est une atrocité, une violation flagrante des droits de l'homme. Nul, quelle que soit sa situation, ne devrait jamais être soumis à une telle cruauté. Pour le peuple laotien, il ne s'agit pas de rancune passée. Il s'agit d'établir une paix et une justice durable pour garantir que de tels actes ne se reproduisent plus jamais. La justice ne doit pas être sélective et l'histoire ne doit pas être réduite au silence. J'exhorte le monde à témoigner pour exiger des comptes et honorer la mémoire de ceux qui ont disparu. L'héritage de la violence, de la peur et de l'oppression doit être affronté ouvertement. La guérison et la réconciliation exigent la reconnaissance, la vérité et la justice. Unissons-nous au-delà des frontières pour affirmer que l'humanité ne peut pas fermer les yeux sur de tels crimes. Faisons en sorte que l'histoire de mon père et de tous ceux qui ont souffert soit connue, commémorée et reconnue. Ce n'est qu'alors que nous pourrons espérer construire un avenir où de telles atrocités ne se répéteront plus jamais. Voici une version anglaise soigneusement composée de votre déclaration, adaptée à un appel formel ou à une narration vidéo, en la gardant respectueuse, claire et puissante pendant environ. Aujourd'hui, je prends la parole pour partager une vérité. Voici une version anglaise soigneuse.อ่ะได้เห็นแหละพี่น้อง Je m'exprime aujourd'hui pour partager. Aujourd'hui, je prends la parole pour partager. Mon père, Buntong Man. เป็นภาษาอังกฤษใส่ระบาดเอานี่แหละเอาฝรั่งเศสซะก่อนแต่ว่าพวกท่านไปฟังเอาเด้อข้าพเจ้าเอาลงไปแล้วพี่น้องเอาลงไปแล้วและก็เป็นประวัติย่อๆสบายดีน้องรัตวัฒน์สบายดีน้องธนพรสบายดีทุกท่านสบายดีมนสบายดีเจพี่เนาะได้เอาลงไปแล้วอันนี้เป็นการเปิดหนึ่งเป็นการฟ้องเป็นการต่อว่าต่อขานออกเป็นทางการเลยเด้อพี่น้องเด้อและทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันจะถึงสหประชาชาติถึงรัฐบาลมันจะไปถึงบัดเขาจะปิดบ่ได้เขาจะเอามือฝ่ามือเขาไปปิดไว้บ่ได้เขาจะปิดบ่ได้เด็ดขาดพี่น้องสบายดีลุงทองพาเที่ยวเป็นภาษาไทยเป็นภาษายังแต่ภาษาลาวจะพยายามเฮ็ดทีหลังจะรวบรวมทีหลังภาษาลาวแต่เอาตัวนี้ก่อนเพราะด่วนแม่นเฮาฟ้องต่างประเทศสำหรับคนลาวเฮานั้นผู้ใดก็สิฮู้อยู่แต่ฟ้องต่างประเทศฟ้องจากประเทศไทยไล่ไปถึงสหประชาชาตินานาชาติมหาอำนาจฟ้องข้ามแดนว่าซั่นไปรายงานข้ามแดนความจริงอันนี้ซึ่งบ่มีแต่ข้าพเจ้าถูกเป็นล้านๆเป็นหมื่นๆเป็นหมื่นๆแสนๆครอบครัวนี่แหละคือเมืองลาวนี่แหละคือความจริงเนาะมื้อนี้บ่ได้ร้องเพลงชาติเด้ออาจจะตอบJP JP ก่อนเด้อ JPH ก่อนว่าร้อยเอกกองแลก็เคยข้ามของมาที่ฝั่งไทยเช่นกันแต่ร้อยเอกกองแลนั้นเหตุการณ์ปฏิวัติแล้วก็นำกำลังไปให้พวกคอมมิวนิสต์เข้ามาทำลายประเทศเหตุเวียกให้พวกคอมมิวนิสต์บ่ได้เป็นกลางไม่แต่น้อยเดียวเหตุการณ์ปฏิวัติก็เอาการช่วยเหลือมาจากโซเวียตคันว่าโซเวียตเลยมันหยังนี่แหละแล้วก็ตูนไปจีนไปหาคอมมิวนิสต์จีนอีกตอนนี้ก็ได้นำคนไปจีนล่วงหลายไปมากกองแลนี่บ่แม่นกลางเด้อเป็นโตการเป็นหลีมอันหนึ่งที่ทำความแตกแยกให้ประเทศลาวอันนี้ข้าพเจ้าสอบสวนมาหมดแล้วพวกที่ฝักไฟกองแลนั่นมันก็เป็นเศษเหลือข้างซื่อเป็นเศษเหลือที่ได้อำนาจระยะสั้นหอมหวนมีอำนาจอันหอมหวน
เป็นเผด็จการคือกันพี่น้องทำลายกองทัพก็เป็นกองเลของข้าพเจ้าก็อยู่ในเป็นกลางนั่นแหละ